Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umur dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang dikarang oleh Al-Ustaz Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti yang diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Alhamdulillah kita sampai kepada siri yang ke-82 kali ini. Dan pada siri ke-82 ini kita akan menceritakan peperangan terakhir yang dihadiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu peperangan Tabuk. Tetapi seperti biasa, sebelum kita mulakan kelas kita bersama-sama, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan pemahaman untuk menghayati akan sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insan terbaik sirahnya di atas muka bumi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wa al-ifad wa al-istifada wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa ad-dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Sedang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Peperangan Tabuk adalah peperangan yang terakhir dihadiri oleh Rasulullah. Oleh kerana setelah peperangan ini baginda Rasulullah tidak lagi keluar untuk berperang, dan peperangan ini adalah setahun sebelum wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu peperangan ini berlaku pada bulan Rajab tahun ke-9 daripada hijrahnya Rasulullah. Dan setelah itu masuk kepada tahun ke-10 adalah persiapan Rasulullah untuk melengkapkan apa yang menjadi amanah kepada beliau, untuk menyempurnakan dan menguatkan lagi dasar-dasar agama yang dibawa oleh beliau sebelum beliau meninggalkan dunia ini pada tahun ke-11 daripada hijrahnya Rasulullah, yang mana setelah melakukan Hajjatul Wada pada tahun ke-10 daripada hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peperangan Tabuk. Tabuk adalah satu kawasan yang agak jauh daripada kota Madinah. Di situ baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuju bersama dengan lebih kurang 30.000 daripada kaum muslimin yang ikut bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab peperangan ini terjadi sebagaimana disebutkan oleh Ibnu Sa'ad bahwasanya Romawi mengumpulkan kekuatan yang begitu hebat dan menggabungkan kaum Kristen daripada orang-orang Arab yang juga menganut kepada agama Kristen, disatukan keseluruhannya dengan dalam satu kumpulan yang begitu kuat, dan mereka keluar untuk menyerang kaum muslimin. Dan ketika berita itu sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan keluarnya Ar-Rum atau Romawi bersama dengan kabilah Lakhm, Juzam, dan juga kaum Kristen daripada Arab sendiri yang berada di bawah empire Romawi pada waktu itu, semuanya keluar menuju ke tanah yang dinamakan Balqa. Mereka semua adalah berkumpul bertemu di situ untuk menyerang dan membantai kepada kaum muslimin. Al-Imam Tabrani meriwayatkan bahwasanya daripada daripada Ibnu Husain bahwasanya tentera Empire Romawi pada waktu itu adalah berjumlah lebih kurang 40.000 tentera, sementara kaum muslimin berjumlah 30.000
tentera. Sidang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab kenapa Romawi memulai peperangan ini dan bukanlah ianya dimulai oleh kaum muslimin untuk menyerang kepada mereka, disebabkan oleh kerana Romawi atau Empire Romawi adalah merupakan salah satu daripada negara yang dikenal akan kekuatan dan kehebatannya serta kuasanya yang luas, termasuk ke bahagian Jazirah Arabia pada ketika itu. Sehingga Romawi yang mengikuti perkembangan tersebarnya agama Islam yang dibawa oleh Rasulullah dan semakin menguatnya dan jumlahnya bertambah kaum muslimin. Bahkan musuh ketat kaum muslimin sendiri daripada kaum Quraisy pun dapat ditaklukkan oleh kaum muslimin dengan jatuhnya kota Mekah ke tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ramainya lagi orang-orang yang memeluk kepada agama Islam daripada kabilah-kabilah Arab pada ketika itu. Kaum Romawi mulai sedar dan juga takut akan semakin meluasnya kawasan yang dikuasai oleh kaum muslimin atau yang ditaklukkan oleh kaum muslimin, sehingga mereka khawatir kawasan-kawasan, daerah-daerah, tanah-tanah yang mereka kuasai pada waktu itu, dan mereka adalah dengan keegoan mereka menunjukkan kalau mereka adalah sebuah empire yang begitu kuat, maka mereka khawatir kekuasaan mereka, kekuatan mereka akan tercabar dengan kekuasaan dan kekuatan kaum muslimin yang semakin kelihatan dan semakin mantap pada ketika itu. Maka kekhawatiran yang ada pada mereka, para pembesar-pembesar dan penguasa Romawi, akan runtuhnya kerajaan mereka, maka mereka mempersiapkan satu kekuatan yang luar biasa untuk menyerang kaum muslimin karena khawatir bahaya menimpa kepada mereka dengan semakin luasnya kekuasaan dan juga semakin hebatnya kekuatan kaum al-muslimin. Barulah mereka mengumpulkan sejumlah bilangan tentera yang ramai untuk memulai menyerang kepada kaum muslimin demi untuk mempertahankan kekuasaan mereka. Sedang pendengar dikiam dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan sebab yang sedemikian mereka orang-orang Romawi yang berusaha untuk menyerang kaum muslimin dan kuasa-kuasa besar hingga hari ini yang khawatir akan semakin meluasnya Islam dan juga secara realiti dan fakta ramai, bahkan setiap tahun jumlah bilangan kaum muslimin di negara-negara bukan Islam semakin meluas dan semakin bertambah jumlahnya, dan ini adalah mengkhawatirkan orang-orang pembesar-pembesar dan orang-orang yang membenci kepada agama Islam akan lahirnya Islam di bumi yang memusuhi kepada agama al-Islam. Maka tekanan demi tekanan yang dilakukan oleh mereka adalah perbuatan yang sama dilakukan oleh pendahulu mereka. Oleh kerana kekhawatiran runtuhnya kekuasaan mereka, mereka menekan kepada kaum muslimin pada masa dahulu dan juga pada masa sekarang ini. Peristiwa peperangan Tabuk sebagaimana saya katakan sebentar tadi, yang berlaku pada tahun ke-9 daripada hijrahnya Rasulullah dan tepatnya pada bulan Rajab, dan ianya adalah merupakan bulan haram sebagaimana dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, bahwasanya inna iddatas syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Jumlah bilangan bulan itu ada 12 bulan di sisi Allah bermula daripada ciptakan langit dan bumi, dan ada 4 di antaranya adalah bulan yang diharamkan. Yang dimaksudkan bulan yang haram adalah bulan yang diharamkan berlakunya peperangan, yaitu pada bulan
Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah, dan juga bulan Muharram, dan juga termasuk bulan Rajab. 3 bulan berturut-turut, yang 1 berasingan. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram berturut-turut, dan yang 1 berasingan adalah bulan Rajab. Akan tetapi oleh kerana peperangan ini adalah didahului oleh musuh yang menyerang dan ingin memerangi kepada kaum muslimin, maka baginda pun sallallahu alaihi wasallam sebagai sifat mempertahankan diri keluar bersama dengan kaum muslimin juga, dan pada ketika itu adalah bertepatan dengan musim panas. Musim panas, sedang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di Madinah mempunyai keistimewaan daripada satu sudut, dan juga daripada sudut yang lain adalah satu musim yang kaum muslimin menghindarkan diri untuk keluar pada musim itu untuk bermusafir ataupun untuk keluar daripada kota Madinah, apatah lagi berperang, disebabkan oleh kerana panas yang amat luar biasa. Dan kita melihat pada hari ini musim panas bila mana di kota Madinah yang mencecah sampai 48, 49, terkadang sampai 50 darjat Celsius, dan itu adalah merupakan satu panas yang sangat luar biasa yang menyebabkan tubuh badan itu tidak boleh tahan dengan terik panas matahari yang begitu dahsyat, sehingga pada bulan atau pada musim panas ini kebanyakan kaum muslimin pada ketika itu adalah jarang melakukan perkara-perkara untuk keluar daripada kota Madinah, disebabkan keadaan yang begitu memberatkan kepada mereka. Dan keistimewaannya adalah musim panas adalah merupakan musim di mana buah korma akan mulai matang dan mulai masak untuk dipetik dan juga dijual, sehingga dengan hasil menuai korma itu mereka akan mendapatkan keuntungan daripada perniagaan mereka. Musim panas bagi mereka adalah musim yang mereka suka, disebabkan oleh kerana mereka yang mempunyai korma adalah merupakan sumber rezeki kepada mereka dengan penjualan korma, yang dengan adanya musim itu korma semakin mudah ataupun waktu untuk menuai dan menjual korma tersebut. Maka pada waktu itu kaum muslimin yang ramai daripada mereka berada dalam keadaan kesusahan, dan pada masa yang sama mereka yang mempunyai kelebihan hartanya dengan yang mempunyai pokok atau kebun korma adalah masa untuk mendapatkan harta. Pada masa yang sama sebahagian kaum muslimin yang tidak mempunyai kebun korma ataupun yang hidupnya miskin, mereka juga menghadapi kesusahan disebabkan oleh kerana musim panas yang menyusahkan atau memberatkan kepada mereka. Maka daripada sini kita dapat melihat menggambarkan akan keadaan kaum muslimin pada waktu itu yang mempunyai harta bergembira dengan adanya musim panas karena waktu untuk menuai. Pada masa yang sama mereka yang tak mempunyai harta, tak mempunyai kebun, susah untuk bekerja disebabkan musim itu panas yang mencabar kepada mereka akan kekuatan mereka untuk bekerja dan susah untuk mendapatkan rezeki. Maka daripada dua keadaan ini mereka diduga oleh Allah Subhanahu wa taala, yang berharta diduga dengan hartanya, yang tidak berharta diduga dengan kesabarannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian kita dapat memahami akan satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau firman Allah Subhanahu wa taala, wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, dan kami Allah menduga kepada kamu dengan perkara yang buruk dan perkara yang baik sebagai dugaan dari Allah. Perkara buruk yang tidak disukai, perkara baik adalah perkara yang disukai termasuk harta, tapi kedua-duanya
adalah merupakan dugaan dari Allah. Mendapatkan harta, suatu dugaan, diuji syukur atau tidak mendapatkan harta atau hidup dalam keadaan susah, diduga kesabarannya dan ridha dengan ketentuan itu atau tidak. Kedua-duanya adalah baik diuji dengan kaya ataupun miskin, kedua-dua keadaan itu adalah dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang terbaik di antara mereka, orang yang kaya ataupun orang yang miskin, adalah orang yang mampu dan berjaya menghadapi dugaan Allah dengan kekayaannya atau dengan kemiskinannya. Sedang pendengar dikirim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada ketika itu baginda ketika menyeru kepada kaum muslimin untuk keluar bersama dengan Rasulullah, dan peperangan itu dikenali atau tentera yang hadir dalam peperangan itu dikenali dengan Jaisul Usrah, yakni tentera yang menghadapi banyak kesusahan, banyak dugaan yang amat berat oleh kerana musimnya musim panas, dan juga dicabar mereka, diduga mereka yang sepatutnya mereka kebiasaannya berada di Madinah untuk menunggu menuai korma itu, akan tetapi diperintahkan untuk keluar bersama dengan Rasulullah, meninggalkan kebun dan harta mereka. Itu pun juga dugaan yang diduga oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kaum muslimin. Kata Sayyidina Ka'ab bin Malik mengatakan, lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuridu ghazwatan illa warra bighairiha hatta kanat tilka al-ghazwah ghazaha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fi harrin shadidin واستقبل سفرا ومفازا وعدوا كثيرا فجلى للمسلمين أمرهم ليتأهبوا أهبة غزوهم. Kata Ka'ab bin Malik, kebiasaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau ingin berperang akan mengelak daripada berperang di musim panas, kecuali pada waktu ini, yakni waktu peperangan Tabuk yang berlaku di musim panas, di mana baginda Rasulullah keluar di musim yang sangat panas, kemudian bermusafir keluar daripada Madinah, melintasi pelbagai macam halangan, dan juga menghadapi musuh yang begitu banyak dan kuat jumlah mereka dan kekuatan mereka. Maka baginda Rasulullah menyuruh kepada kaum muslimin untuk menyiapkan diri menghadapi kepada mereka. Ini adalah satu arahan daripada Rasulullah kepada kaum muslimin untuk keluar pada ketika itu. Maka pada ketika itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyiapkan lebih kurang ada 30.000 orang secara keseluruhan. Akan tetapi daripada jumlah itu tentunya seperti biasa, kaum munafiqin dengan pelbagai hilah mereka, tipu muslihat mereka, berusaha mencari alasan dan sebab untuk tidak hadir bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka ada yang datang dan mengatakan kepada Rasulullah, la tanfiru fil har, jangan kamu keluar daripada Madinah untuk berperang di musim panas. Yang lain pula mengatakan kepada Rasulullah, meminta izin kalau dirinya tidak dapat ikut bersama dengan Rasulullah. Alasannya terkadang alasan yang tidak masuk di akal ataupun alasan yang tak logik sama sekali. Akan tetapi mereka memaksa kepada Rasulullah dengan menggunakan hujah-hujah yang dipergunakan. Hujah itu seakan-akan dalam konsep Rasulullah atau ajaran dibawa oleh Rasulullah adalah dibenarkan. Apakah hujah mereka? Mereka mengatakan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa wallahi laqad arafa qaumi, demi Allah bangsa saya tahu kalau saya ini adalah orang yang sukakan kepada perempuan. Sementara ini kata kaum munafikin mengatakan demikian, saya tidak dapat melihat perempuan-perempuan daripada Banil Asfar, yakni Banil Asfar yang maksudkan adalah perempuan-perempuan Romawi yang ada yang bersama dengan
tentera Rom pada waktu itu, yakni mereka berdalilkan khawatir mereka tidak tahan, akhirnya melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, maka lebih baik mereka menghindarkan diri daripada ikut bersama dengan Rasulullah, yang kalau ikut bersama dengan Nabi akan terkena fitnah dengan wanita yang akhirnya melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka memaksa kepada Rasulullah tidak layan, tapi pada akhirnya ditarik juga, dipaksa Nabi SAW meminta agar supaya Nabi mengizinkan kepada mereka tidak ikut bersama dengan Rasulullah SAW, tetapi Nabi tidak layan kepada mereka. Abdullah bin Ubay bin Salul yang dikenali dengan orang yang sentiasa menipu kepada Rasulullah, mengkhianati kepada Rasulullah, dan menodai marwah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beberapa kali dalam peperangan, bahkan di dalam bermusafir bersama dengan Rasulullah. Pada kali ini pun juga seperti biasanya adalah tipu muslihat yang juga dilakukan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul, ketua kaum munafikin. Pada awalnya ikut bersama dengan Rasulullah, akan tetapi sampai di tengah-tengah perjalanan dia dengan kaum munafikin yang lain pada akhirnya menyisihkan diri mereka daripada tentera Rasulullah dan meninggalkan tentera Nabi Muhammad SAW, kembali ke kota Madinah. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat dan menegur kepada mereka dalam surat At-Taubah ayat yang ke-49. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilaf Rasulillah wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil har qul naru jahannam ashaddu harra law kanu yafqahun. Farihal mukhallafun, yakni merasa gembira mereka orang-orang yang telah yang dimaksudkan adalah munafikin yang melakukan pelanggaran daripada arahan Rasulullah SAW, dan mereka enggan untuk berjihad baik dengan harta dan juga diri mereka sendiri, dan mereka mengatakan kepada Rasulullah alasan mereka untuk tidak berperang di musim panas. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, qul, katakan wahai Muhammad, naru jahannama, bahwasanya neraka jahanam itu adalah lebih panas, yakni membandingkan antara kekhawatiran mereka untuk tidak mahu kepanasan di dalam berperang, maka baginda mengingatkan bahwasanya neraka jahanam lebih panas daripada kepanasan yang kamu enggan sekarang ini. Macam mana kamu tidak mahu panas sekarang? Ingat, panasnya api neraka lagi lebih dahsyat daripada panasnya hari ini bila mana kamu enggan mengikuti kepada arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ayat yang lain juga Allah berfirman, wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin. Di antara mereka juga kaum munafikin datang kepada Rasulullah meminta izin, idhalli, izinkan saya untuk tidak ikut dalam peperangan ini, wala taftinni, jangan kamu bawa saya yang boleh saya terkena fitnah kalau ikut dengan engkau, yakni dengan Rasulullah. Allah menjawab, ala fil fitnati saqatu, ingat dan ketahuilah sesungguhnya mereka itu sudah jatuh ke dalam fitnah. Mereka meminta Rasulullah agar supaya tidak menjerumuskan mereka ke dalam fitnah dengan tidak ikut kalau ikut bersama dengan Rasulullah, maka dijawab mereka itu yang tidak ikut bersama Rasulullah sudah jatuh ke dalam fitnah. Mereka menghindar daripada fitnah, menghindarnya mereka itu sudah menyebabkan mereka jatuh ke dalam fitnah. Allah berfirman, wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin, sungguh neraka jahanam itu akan mengelilingi orang-orang kafir. Sedang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti menjelaskan tentang sikap-sikap kaum munafikin, beliau menuliskan
dan menceritakan sikap-sikap kaum al-mukminin, kaum al-muslimin, kaum as-sadiqin yang memang beriman dan jujur dengan dalam imannya dengan Allah dan juga Rasulnya. Maka bagi mereka yang dianjurkan oleh Rasulullah yang mempunyai harta untuk menyumbangkan harta mereka di dalam mempersiapkan peperangan atau jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka mereka daripada kaum muslimin yang mempunyai harta, mereka semua pada menyumbang untuk mempersiapkan keperluan, persiapan, kelengkapan, senjata dan lain sebagainya, masing-masing mengikut kemampuan mereka, sehingga Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu datang dengan membawa 300 onta lengkap dengan isinya dan juga 1000 dinar dibawa dan diletakkan di pangkuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai sumbangan daripada Sayyidina Uthman di dalam mempersiapkan jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah yang melihat besarnya pengorbanan Sayyidina Uthman bin Affan dan gembira dengan pengorbanan tersebut, baginda bersabda, la yadurru Uthman ma fa'al ba'daha. Tidak ada perkara yang mudarat kepada Uthman setelah apa yang dia lakukan saat ini. Yakni tidak boleh atau tidak dibenarkan atau tiada perkara yang buruk ada kepada Uthman setelah apa yang dilakukan oleh Sayyidina Uthman dalam mempersiapkan dalam menyumbangkan hartanya di dalam mempersiapkan peperangan Tabuk ini sebagai sumbangan harta di jalan Allah Subhanahu wa taala. Seakan-akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan isyarat akan apa yang akan berlaku setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada beberapa tindakan Sayyidina Uthman ibn Affan yang dipertikaikan oleh sebahagian orang pada waktu itu, yang mana baginda Rasulullah memesankan dengan kata-katanya ini untuk mengisyaratkan kepada sesiapa yang hadir pada waktu itu ataupun yang mendengar daripada apa yang disampaikan oleh Rasulullah, bahwasanya tiada perkara yang buruk, yang salah yang dilakukan oleh Uthman setelah apa yang dia telah lakukan di dalam menyumbangkan hartanya dalam peperangan Tabuk tersebut, agar supaya mereka yang hidup di zaman Sayyidina Uthman bin Affan menyadari kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah melindungi Sayyidina Uthman daripada satu tindakan yang buruk di masa hidupnya Rasulullah. Sudah Nabi mengakui tidak ada perkara satu tindakan yang buruk yang dilakukan oleh Sayyidina Uthman setelah itu, yakni bermula daripada menyumbangnya Sayyidina Uthman sampai wafat, maka tiada perkara yang buruk dilakukan oleh Sayyidina Uthman, walaupun sebahagian orang menilainya dengan yang berbeza dengan apa yang dilihat oleh Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa arda. Sidang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Sayyidina Uthman mengorbankan hartanya. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu warda dan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warda juga datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Umar mengatakan, kali ini saya mesti mendahului Abu Bakar di dalam membantu di dalam kebaikan ini. yakni selalu Sayyidina Umar ingin mendahului Sayyidina Abu Bakar dalam kebaikan, yakni berlumba-lumba sebagaimana firman Allah, fastabiqul khairat, yakni berlumba-lumbalah kamu di dalam kebaikan, yakni bersaing dalam kebaikan tanpa menjatuhkan yang lain, tetapi persaingan yang positif, persaingan yang dipuji, yakni dalam hal kebaikan dan ketaatan. Sayyidina Utsman datang dan membawa separuh daripada hartanya diserahkan kepada Rasulullah. Kemudian ditanya oleh Rasulullah, apa yang kamu tinggalkan untuk keluargamu, wahai Utsman? Maka Sayyidina Utsman mengatakan, kalau saya tinggalkan separuh daripada harta saya. Maka tak lama Sayyidina Abu Bakar pun datang dan membawa harta diserahkan kepada Rasulullah SAW. Nabi bertanya, ya Abu Bakar, ma abqaita li ahlik? Wahai Abu Bakar, apa yang kamu tinggalkan untuk keluargamu? Sayyidina Abu Bakar mengatakan, abqaitu lahumullah wa rasulah. Saya tinggalkan untuk mereka Allah dan juga Rasulnya.
Qultu, kata Sayyidina Umar mengatakan, la asbiquhu ila syai'in abada. Kalau begitu saya tidak akan mampu mendahului Abu Bakar dengan sesuatu pun kebaikan selama-lamanya. Yakni tidak pernah Sayyidina Umar ingin mendahului Sayyidina Abu Bakar dalam kebaikan, melainkan didapati Sayyidina Abu Bakar mendahului Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma wa an ashabi Rasulillahi ajma'in. Demikian perhubungan antara as-sahabah radhiyallahu anhum wa ardhahum adalah di dalam persaingan kebaikan itu, dalam hal kebaikan itu tidak ada kecemburuan yang negatif, tidak ada hasad dengki karena ada orang lain yang mendahului dalam kebaikan. Pengakuan Sayyidina Umar ibn Khattab di dalam kelebihan Sayyidina Abu Bakar adalah satu tindakan insaf, satu sikap positif, satu sikap yang adil, mengakui kelebihan yang ada pada orang lain walaupun tidak ada pada dirinya. Itu sikap gentle kepada seseorang yang melihat kekurangan yang ada pada diri dan kelebihan yang ada pada orang lain. Kalau memang realitinya seperti itu, ini dapat difahami melalui kata-kata Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu warḍah, la asbiquhu ila syai'in abada. Saya tak akan mampu mendahului Abu Bakar dalam kebaikan selama-lamanya. Yakni mengakui bagaimana hebatnya dan kedudukan Sayyidina Abu Bakar Siddiq berbandingkan kepada dirinya sendiri. Jarang seseorang akan mengakui dengan hatinya. Mungkin dengan lisan orang akan mengakui si fulan begini bila mana di hadapan orang ramai, akan tetapi di hatinya tak suka untuk mengatakan demikian, tapi karena ingin dilihat oleh orang ramai kalau dirinya itu adalah punya sifat tawadhu ataupun dirinya itu adalah mengakui kepada kelebihan yang ada pada orang lain, tetapi mengharapkan penilaian ini daripada orang lain. Tetapi dalam hatinya sendiri mungkin dia tidak suka bila mana ada orang lain mendahului dirinya dalam hal-hal kebaikan. Belajarlah daripada Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda, yang mengakui kelebihan Sayyidina Abu Bakar daripada hatinya, daripada lisannya, daripada perbuatannya, sehingga sehingga yang nampak daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda sentiasa memuliakan kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, disebabkan beliau sentiasa dalam kebaikan adalah number one radhiyallahu anhum wa ashabi Rasulillahi ajma'in. Sedang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Melihat ini adalah beberapa contoh daripada sahabat Rasulullah yang datang menyumbangkan hartanya. Di situ ada golongan tertentu yang dikenali dengan al-bakaun, orang-orang yang menangis, yaitu mereka yang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ya Rasulullah, saya nak berjihad, tetapi saya tak punya harta, tak punya duit, tak punya senjata, tak punya apa. Tolong bawa saya bersama dengan Engkau, wahai Rasulullah, dengan Engkau berikan bekal kepada saya untuk saya ikut. Saya hanya ada tubuh badan saja dan kekuatan untuk berjihad, tapi tak ada benda yang boleh saya bawa, makanan karena sebagaimana saya katakan kehidupan yang susah pada mereka." Maka baginda menjawab kepada mereka, "La ajidu ma ahmilukum alaih." Saya tak ada benda kelebihan dalam harta, senjata, bekalan yang boleh diberikan kepada kamu untuk saya bawa kamu bersama dengan saya. Macam mana saya nak bawa kepada kamu? Maka mereka fatawallau, mereka kembali daripada tempat Rasulullah, tafidu a'yunuh minad dama', sebagaimana dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Mereka menitiskan air mata ketika tidak diizinkan oleh Rasulullah untuk ikut bersama dengan Rasulullah, bukan oleh karena sebab mereka tak mahu ataupun mereka dalam mengelak, akan tetapi tak ada bekal yang boleh dibekalkan kepada mereka, tak ada makanan, tak ada senjata dan tak ada apa persiapan yang boleh diberikan kepada mereka. Dalam keadaan itu mereka menangis, bukan menangis karena apa, tapi menangis karena menyesali kenapa tak boleh ikut bersama dengan Rasulullah. Berbeza dengan kaum munafikin tadi, dengan kekuatan yang ada, harta yang ada, persenjataan yang ada, bekal yang ada, akan tetapi mereka
pelbagai macam tipu muslihat yang dilakukan untuk mengelak daripada ikut bersama dengan Rasulullah. Yang membezakan antara keduanya adalah al-iman. Mereka kaum munafiqin farihal mukhallafun, kata Allah Subhanahu wa taala. Mereka munafiqin gembira. Bila bergembira ketika tidak ikut bersama dengan Rasulullah, ketika tidak bersama dengan Rasulullah dalam peperangan Tabuk ini, mereka gembira. Sementara yang beriman, tafidu ayunuh minad dam', mata mereka menitiskan air mata disebabkan susah hati, sedih, tidak dapat ikut bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka gembira dengan maksiatnya, melanggar kepada Rasulullah, sementara kaum mukminin menangis ketika tidak ikut bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama tidak ikut bersama dengan Rasulullah, tapi motifnya berbeza. Yang satu yang tak beriman seronok tidak ikut, yang satu beriman menyesali, menangis karena terlepas peluang untuk ikut bersama dengan Rasulullah untuk mendapatkan kebaikan daripada ganjaran jihad fi sabilillah. Sidang pendengar dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini yang sepatutnya ada kepada orang-orang yang beriman. Bila mana terlepas peluang daripada perbuatan yang baik, hatinya sedih. Bila mana ada peluang nak berbuat kebaikan lalu tak sempat ataupun terlewat daripada kebaikan itu sehingga tidak melakukannya atau tidak berpeluang untuk melakukannya, hatinya sedih dan susah dan mengatakan, andai aku boleh buat, andai aku ada peluang, andai. Hal-hal seperti ini adalah merupakan perasaan di dalam hati yang akan lahir. Perasaan seumpama ini di dalam hati orang-orang yang beriman, susah hati bila mana terlepas daripada perbuatan baik. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang tanda orang-orang yang baik. Ketika bertanya kepada Zaidun al-Khail tentang tanda orang yang baik itu apa, maka dijawab, kata Zaid, saya suka orang yang baik, tanda orang yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Zaid, saya suka orang yang baik, saya suka kepada kebaikan, senang berbuat baik, dan susah hati bila mana terlepas peluang berbuat baik. Kata baginda Rasulullah, cukup, itulah tanda orang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa itu tandanya? Suka kebaikan, suka orang-orang yang baik, senang ketika berbuat baik, dan susah hati bila mana terlepas peluang untuk berbuat baik. Demikian sifat sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita sifat-sifat yang baik itu untuk suka kepada kebaikan, suka orang-orang baik, senang berbuat baik, dan susah hati bila mana terlepas daripada perbuatan baik. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita sikap kemampuan dan kesungguhan untuk berkorban dengan harta dan jiwa kita di jalan Allah sebagaimana para sahabat radhiyallahu anhum wa radhahum. Hadza billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.